Nihin hi August ni 20 zanlei a si i tutan ah thawngpang kan theih kan hngalhmi tete kan i hrawmh hna lai. Cun thawngpang kan chimmi hi social media ah tam deuh cu social media ah a lang cangmi kan hmuh kan theihmi zong kha tampi in rak um kho men. Mah vialte kha a ṭha deuhmi tete mah tualchung thawngpang he a pehtlai deuhmi tete kha ṭial ciami tete kha hmasa bik ahcun relnak ka van ngei lai i cu hnu ahcun a dangdang zong kha hrawmnak kan van ngei kan van ngei ṭhan hna lai. Tu hrawng cu nan theih bangin social media ah khatlei khatlei sual i puhnak zei kan ti lai a si lo bakmi a si lo bakmi zong he a si a simi bantukin pakhat le pakhat i soisel i sual i puhnak a tam ngaingai i khuaruahhar ngaingai si. Mi ka rak zumh ngaimi hna cheukhat zong nih khin a si bak lomi khi a simi bantukin an ṭialmi khi ka hmuh pah len le ka khuaruahhar ngaingai. Minung sinak ah hin minung cu ahohmanh tlamtlingmi kan um lo i chambau tak ngeimi a ngei ciomi lawngte kan si. Asinain pa pakhat a simi nih a si bak lomi a simi bantukin an chim khawhmi khi cu ka khuaruahhar ngai. Te thil cu a simi ahcun i ti phung, i ṭhuat phung zong si ko. Sinain a si bak lo ti kan theih komi khi a simi bantuk bak in kan chimmi le kan ṭial khawhmi khi patling lungput cu a si lo ngai tiah ka ruah. Atu lio cu kha bantuk hrawnghrang kha social media khan a tam ngai i khatlei ahcun mi zong a neng ngai. Le zeihmanh si ah hika hin thawngpang pakhat van hrawmh ta usila Matupi peng ah thil a cangmi ti. Matupi peng ah thil a cangmi cu Matupi peng ah ngakchia pali hriamngan kuan nih a puah hnawh hna i minung pahnih an hliamhma a fak timi te kha si lai i Chinram thlanglei Matupi peng Tlangpang Tlangpang khua Tlangpang E khua ah ngakchia cu hriamngan kuan nih a puah hnawh hna i minung pahnih cu an hliamhma a fak ngai tiah theih a si. Okot na 18 ni ah khan Tlangpang E khua donghlei i a ummi inn pakhat pawngah a tla i a puak rih lomi hriamngan kuan cu kum hlei kum nga in kum 12 kar ngakchia nih char in an i lenh an i lenh i a puahhnawh hna tiah theih a si. Ngakchia pawl lente an i celh lio ah ngakchia pakhat nih zeihmanh hngal loin a puak rih lomi hriamngan kuan cu aa lenh i a puahhnawh. A hliamhma a fak ngai. A pawng i a ummi ngakchia dang zong an i hliam. Sikhan ah an kalpi hna. A hliamhma a fak ngaingai a fak ngaimi pahnih lak i pakhat cu Mizoram lei i thlop ding an kalpi tiah tualchung mi pakhat nih The Matupi Times ah a chim. Sihmanhsehlaw Matupi peng Tlangpang e khua ah okot na 18 ah thil a rak cangmi kha a si i cun pakhat te cu hika ah Nawngpin khua tu Sianram hi Sianram ah mi si mu Nawngpin khua ngaihchia ngaimi pakhat te cu zeidah a si ti si ahcun Sian Nawngpin khua ah ralhrang nih vanlawng bom an thlak i tualchung mi pahra an thi. An thi i 12 hliam an tuar. Ngaihchia ngaingai si hi bantuk thil hi kan tonmi voikhatnak a si lo nain a thimi hna lakah ngakchia lungthin a thiangmi sualnak zeihmanh a ngei lomi te na an nunnak a van liam chihmi cu thinlung cu a fak ngai. Sianram Sianram kulh chaklei Chauhme peng Nawngpin khua an hin Okot ni 20 zinglei suimilam 10 hrawng ah ralhrang nih vanlawng in pawngzanga a ritmi bomb an thlak ruangah ngakchia tal in tualchung mi pahra an thi i minung 12 hliam an tuar tiah SSPP SSA nih an thanh. Okot ni 18 zong ah khan Nawngkio khua i ummi ralhrang ralkap nih Chauhme peng Nawngpin khua pawngah hriamngan an kah i tualchung mi pakhat a nunnak a rak liam tiah theih a si. Si atu bantukin khi mipi mah ralhrang tuahsernak le lungput ṭhat lo ruangah khuami ngakchia tar nu hei ti bantuk tiang nih an tuar lengmang mi hi kan ram ngaihchia ngaimi dirhmun kan si ti kha kan a van lang ngai. Cun thawngpang pakhat ṭhan cu tihin si. Ralhrang ralkap thongkhat leng cu motor 136 he Chinram thlanglei ah luh an i tim ti si. Makoi ramṭhen Lawngse kahphahsah 25 in ralhrang ralkap 800 hrawng, Saihphiu in a kaimi ralhrang ralkap 400 hrawng, Pakhuku in Pakhuku Division 101 in a kai i Paoh peng a phan cangmi kuankham mawṭaw pahnih le ralkap mawṭaw 136 cu thimnak tuah khawhnak ding caah Chinram thlanglei Mindat peng, Kanpalet peng le Matupi peng ah luh an i timh caah zeitik caan paoh kahdohnak a chuak khomi a si tiah CB chungtel CDF Kanpalet nih nihin August ni 20 ah an thanh. August ni 20 ah an thanh. Chinram thlanglei ah ralhrang ralkap pawl zeitik caan paoh i a lut khomi an si ruangah Sui Le Cin Choh a khuamin pawl a rel van har ngai. So Kanpalet lampi le Makuai ramṭhen in Kanpalet luh khawhnak lam paoh cu nihin August ni 20 thawk in phihkham dih a si i CDF Kanpalet nih thawngthanhnak kan tuah hlan chung paoh hman khawh a si lai lo. Mipi zong a hlan kan in ralring tein nan um a hau. Ralhrang ralkap nih zeitik caan paoh ah vanlawng kahdohnak a tuah khawhmi a si caah vanral i vennak khur ti bantuk ṭha tein nan ngeih a hau tiah Chin Defense Chinland Defense Force Kanpalet nih mipi sin ralrin peknak an tuah. A rauh hlan ah Chinram thlanglei ah sir ka tam ngai an lut te lai. Chinram chaklei zong a fawi te lai lo. Khaikam ah strategy commander a ṭhu i Chinram chaklei kai ding in timhtuahnak a ngeihpi a ngeihpi hna. Atu ah cun kan zate in kan ral a simi ralhrang ralkap lei ah kan meithal kan mer dih a hau. Mah le mah i kah caan a si ti lo. Mah le mah i kahnak meithal kuan hi ralhrang ralkap kahnak tu ah hmang deuh hna u sih tiah CNO CNDF chimnak nawlngei Salai timi ṭhuat nih sawmnak a tuah. A dik tuk te tulio ahcun mah le mah i kah te hna cu ningzak zong si ngaihchia zong si. I kanmah le kanmah kan i doh le kan i kah karlak ah khin ralhrang ralkap nih khin a rak kan nawr lengmang, a rak kan nawr lengmang, a rak kan nam lengmang i cucaah cun atu ah Salai timi ṭhuat na van chim bantuk khan hi thlanglei luh ai timmi zong siseh, chaklei luh ai timmi zong siseh, zeitindah Chinram ah lut kho lo dingin kan kham hna lai ti kha mipi ralkap a si khawh chungin si khawh chungin tuaktan u law ramleng lei zong a herh ning in atu nak fak deuh zong in lungrual tein kan cawlcang hna lai. Hi kanmah le kanmah kan kahmi ṭhahnem santlaihnak pakhat hmanh ai lo tuanbia ah kan tuanbia chia i a lang te dingmi lawnglawng khi an rak si. Hmailei kan te kan fa hna nih tuanbia an van rel zeitluk in dah an ngaih a rak chiat te lai. Mah hlan i kan pi kan pu hna an lung an rak i rual lonak le an rak santlaih lonak i pakhat phat an rak i huatnak tuanbia kan theihmi hnih khat hmanh ah atu chan ah kan lung ai lawm lo te kan lung ai lawm. Cu bantukin atu kanmah nih kan ṭial cuahmah mi tuanbia ṭhalo tuanbia thurhnawm hi hmailei kan te kan fa hna nih an hmuh an rel tikah zeitindah an thinlung a um te hnga. Cucaah cun hika timi ṭhun a van chim bantuk khan CNO CNDF CB chungtel dihlak CC chungtel dihlak i rem tein SAC kham kho dingin i zuam ulaw i zuam hram law mipi zong mipi zong nih kan in bochan hna. Zeiruang dah defense force an si Chinland Defense Force Chinram a kilvengtu nan si i nan min hrimhrim ah Chinland Defense Force ti kha si. Chinram kilvengtu ti kha si i Mandapi peng kilvengtu nan si lo. Mu Hakha Hakha lawng kilvengtu nan si lo. Falam lawng kilvengtu nan si lo. Chinram dihlak kilvengtu tiah min nan i sak bantuk khan i a herh ning in Chinram kha kilveng u zalennak ding caah lungrual tein ṭuanṭi u ma cu kan tuah dingmi hrimhrim si ti kha ka zawn ah hin a langmi si. Cun aa ngaihchia ngaingaimi pakhat cu a kot ni kua i vei kha Hakha ah ralhrang an kahmi a nunnak a liam timi te kha si. Mah cu Hakha ah ralhrang ralkap nih meithal an kahmi mino pakhat a nunnak a liam si. Chinram Hakha khuapi lamtonnak ah nihin August ni 20 chun ah khan ralhrang ralkap nih motorcycle aa citmi mino pakhat cu meithal an kah i a hliamhma a fah ngai ruangah chanh kho loin a nunnak a liam tiah theih a si. Hakha khuapi chungah chekhlatnak a tuahmi ralhrang ralkap nih Thantlang peng Lautu hmunram in Hakha khuapi ah a tlawngmi Salai Pa San kum 30 cu motorcycle dirter dingin an fial nain a lanhtak hna caah meithal in an kah i a paw le a ke ah an khen. Cu hnu ah cun fak ngai in an vuak rih i ralhrang palik pakhat nih a thlauh hna hnuah sizung ah an kalpi nain a hliamhma a fah ngai ruangah tuzan suimilam 7 hrawng ah khan a nunnak a liam tiah theih a si. Si. Nihin ni Hakha khuapi chung sac ralkap ralhrang ralkap meithal kahnak ruangah hin atu i a nunnak a liammi Salai Pa San lawng si loin siangngakchia nu pahnih zong hliamhma an pu ve te tualchungmi nih cun an chim. E, ngaihchia ngai si i Pa San hi Chuarngin khuami si tiah cheukhat nih cun an ṭial i le zei si hmanh ah ralhrang nih dir an fialmi kha a theih lo caah khan a lanhtakmi hna kha si mah kha mipi ralkap phun ah an ruah ruangah khan Salai cu meithal an kah i voihnih kuan pahnih nih a hliamh caah khan te sizung a phak hnu ah te a nunnak a liammi hi si i a poi tipin cu chim awk um ti lo poi taktak mi khi si le ngaihchiami chungkhar kaltakmi chungkhar zong Pathian nih hnem hram hna seh ti kha van chim ta ka duhmi si le mah vial kha kan social media i kai cangmi i kan ṭial ciami te khan tawlfiannak kan van hrawmh khawhmi si seh law cun pakhat cu zeidah si ti si ahcun cheukhat nih khan an van chim ning ah AA le MDF nih Ngaphaipi khuathar khuathar i Baptist Khrihfabu biakinn si loin an office an ti cheu kan office an ti i hmanthlak an van tarmi ka zoh khan office kha a lo lo ngai le zei si hmanh an chim ning he chim ko a dik le dik lo kha krong lei pehtlaihnak ka tuah khawh hna lo caah khan ti i cucu bom an thlak i an office kha a rawk dih ti bantuk kha an chim i mah hin Ngaphaipi khuathar ah hin mah CDF Mara an um lo. Le CDF Mara i an hmunpi cu khika khin a vai naih te cang cu mu. A vai naih te cang i an um lo i zei ruang thla a khaka khuachung ah khan drone in bom an thlak hnga ti kha i khuaruahhar ngai cu a si. Le cheukhat nih cun mah hihi cu sual i puhnak sawsawh men si dik lomi thawngpang si ti zong kha an chim len ve. Zei si hmanh ah a hnu ah thawngpang dik theih khawh ding ah khan i ruahchan u si law. Cun August ni 18 ah khan thil a cangmi pakhat te cu zeidah si ti si ahcun hika ah hin August ni 18 ah khan hi pa MDF ralkap hi ngawhra ngawhra fachai ti si a nunnak a liammi si i August ni 18 ah khan MDF minung pali kha CDF Mara hmunram lei ah khan an kal ti si an kal an kal lio ah khan anmah nih an rak chiahmi bom kha an lamh sual caah pali an si i an lamh sual caah khan fak ngai khan hliam an tuar i mah khakha pahnih hi a hnu ah khan an hliam tuarmi celh lo ah an nunnak a liam tiah thawngpang kha a hong phan. Mi hihi pahnih tu cu atu tiang an dirhmun le an sining kha fiangfa in theih khawh a si lo. Pahnih can nunnak a liam ti kha thawngpang hong thang i tu bantuk in ti mipi ralkap kan mipi ralkap hei ti ko sih law anmah dirhmun cun anmah ram zalennak ding ca kan tuah kan vei ti kha si ve i atu bantuk in mah nih rak chiahmi i bom an alamh i an nunnak a liammi zong kha khat lei ahcun lung lung cu a ṭha lo ngai. A mah hoi minung hi kan nunnak Pathian a kan pekmi si i kha bantuk thi lonak kan ton tikah khan ti khat lai cu minung le minung i pehtlaihnak khin tuak ahcun lungthin a nuam lo ngai. Zei si hmanh ah khati an nunnak a liammi kha ni thawngpang phak caah khan cu kan van hrawmh duh mi hna kha si. Okay, cu atu ahcun thil pakhat te video pakhat te kan zoh lai cucu Malaysia ah Malaysia ah Zomi Chin ai timi minung pathum nih kan unau Matupi lei pa zan ah khan an tlaih a tangka le a phone an chuhnak kongkau te kha amah nih a chimmi te kha kan van zoh ta hna lai i tu bantukin kan ram hmanh si lo midang ramdang ah kan va kal i rian kan va ṭuan i khua kan va saknak hmun ah mah le mah miphun pakhat le pakhat ai kilveng ding, ai bawm ding, ai dirkamh ding kan si lio ah khakha si lo mah le mah he kan vua mah le mah he zei kan ti la kan rem lo kan huat pin ah atu bantuk tiangin namte nih hmuah chih in na nunnak maw na sungh lai, na thilri dah sungh na duh deuh ti bantukin namte i hmuah chih in thilri i chuh, phone tangka i chuh ti bantuk thil a canmi hi ngaihchia ngaingai si. A van chimmi te kha van ngai ta hmanh usih law. ကဲကျွန်တော်နည်းနည်းလေးအတိပေးစရာပေါ့နော်စင်ချင်ဖို့ပေါ့နော်နည်းနည်းလေးပြောစရာရှိတယ်ကျွန်တော်မနေ့ကအလုပ်ပြီးတာနဲ့မနေ့ကအလုပ်ပြီးတာနဲ့ဟိုကျွန်တော်ချင်းထည်ရောင်းတဲ့ဆိုင်ပေါ့ချင်းထည်ရောင်းတဲ့ဆိုင်ကျွန်တော်အတွက်တော့ဆိုင်ပေါ့အပေါ်ဝင်ဝင်လေးရှာလို့ရတယ်ရှာလို့ရအောင်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်ချင်းထည်ရောင်းတယ်အခန်းကပြီးတော့မှချင်းထည်ရောင်းတယ်အာချင်းထည်ရောင်းတဲ့ဆိုင်ပေါ့ကျွန်တော်ကျွန်တော်ချင်းထည်ရောင်းတဲ့ဆိုင်ဖက်ကိုသွားဖို့လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာဟိုနားယထာဘူတာမှာတမမူတီအရာမှာနော်တမမူတီအရာမှာယထာဘူတာမှာနော်သူတို့ဟိုယထာဘူတာလှေကထစ်တက်ပြီးတာနဲ့အာဟိုတရားလေးရှိတယ်အဲ့တရားလေးမှာပဲလူ၃ယောက်ရှိတယ်နော်လူ၃ယောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်လည်းအဲ့လူ၃ယောက်ကိုလုံးဝပေါ့မနော်မထင်မှတ်ဘူးနော်လုံးဝသတိမထားမိဘူးပေါ့နော်အဲ့လူ၃ယောက်ကိုလုံးဝမသတိမထားမိဘူးဟိုနှစ်ယောက်ကတစ်ဖက်မှာနေတယ်နှစ်ယောက်ကတစ်ဖက်မှာနေတယ်တစ်ယောက်ကဟိုဖက်မှာနေတယ်အဲ့တယောက်ကတော့ကျွန်တော်နောက်ကိုလိုက်လာတယ်ကျွန်တော်မသိဘူးကျွန်တော်နောက်ကိုအဲ့လိုတကောက်ကောက်နဲ့လိုက်လာပြီးတော့မှကျွန်တော်လိုက်လာတာလည်းကျွန်တော်မသိဘူးကျွန်တော်ဒီနားမှာတော့ဓားနဲ့ဓားကဒီလောက်လောက်ပဲရှိတယ်ဓားကဒီလောက်လောက်လေးရှိတယ်ဒီနားမှာတော့ဓားနဲ့တားရှာတာအဲ့လိုဒီလိုဒီလိုတားရှာတာဒီလိုဓားသွားလေးကကျွန်တော်အသားထဲဝင်သွားပြီဒီမှာမနေ့ကဆိုတအားတွေးထွက်တယ်နော်မနေ့ကဆိုလုံးဝပဲလုံးဝတအားတွေးထွက်တယ်အဲကြောင့်တော့လုံးဝကျွန်တော်တအားလန့်တယ်လုံးဝလန့်တယ်ပေါ့အာဘာဖြစ်တာလဲလန့်တယ်အဲ့လိုလန့်တဲ့ခါမှာကြတော့နော်အိုးကျွန်တော်တမျတိုက်ခံရတာပဲဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်အတိစိတ်ထဲမှာအိုးတအားလန့်တယ်လုံးဝမဖြစ်တဲ့အရာပဲသူတို့ကကျွန်တော်ဒီလိုဒီလိုဓာတ်နဲ့ဒီတစ်ပါးမှာထိုးပြီးပြီဓာတ်ကကျွန်တော်အသားထဲဝင်သွားပြီအိုးတအားလန့်တယ်လုံးဝမဖြစ်တော့ဘူးဆိုပြီးအဲ့ဓာတ်ကိုလက်နဲ့ဒီလိုစုပ်ပြီးတော့မှသူ့လက်ထဲကနေနှုတ်တယ်သူ့လက်ထဲကနေယူလူယူပြီးတော့မှတော့ဓာတ်ကိုကျွန်တော်ဘယ်နာမှာဘလို့လွတ်ပြစ်မှမသိဘူးဓာတ်ကတော့ကျွန်တော်လွတ်ပြစ်တာတော့တေးချတယ်အဲ့ဒါလွတ်ပစ်ပြီးတာနဲ့ဟိုဘက်ကနှစ်ယောက်ကပြေးလာပြီဟိုဘက်ကနှစ်ယောက်ပြေးလာပြီလူက3ယောက်ရှိပြီနော်3ယောက်ရှိပြီဆိုတော့ကျွန်တော်လုံးဝမလုံနိုင်တော့ကျွန်တော်လုံးဝမယုံနိုင်တော့ဘူးဒီဖက်ပြေးတယ်ဆိုရင်လည်းသူပဲသူတို့ပဲဒီဖက်ပြေးတယ်ဆိုရင်လည်းသူတို့ပဲ3ယောက်ပေါ့နော်လုံးဝမလွတ်တော့ဘူးပေါ့နော်လုံးဝမလွတ်တော့တဲ့ခါမှာကျတော့သူတို့ကကျွန်တော်ဟိုဒီလေပြင်းနေမှာငစ်ပရောမှာသူတို့က3ယောက်ဆိုတော့အသေးခံမလားဘာညာပေါ့နော်အသေးခံမလားပါလာတဲ့ပစ္စည်းပေးမလားတဲ့အိုးကျွန်တော်မှာပါလာတဲ့ပစ္စည်းက iPhone 16 Pro Max ပါသွားတယ်ပြီးရင် Vivo က1000ကျော်1500တန်ပေါ့နော်1500တန်ပါသွားတယ် iPhone 16 Pro Max Vivo 1500တန်ပါသွားတယ်ပြီးတော့ KP အကောင့်ဖွင့်ထားတယ်အဲ့ KP အကောင့်ထဲမှာကပတ်စံကန်25သိန်းရှိတယ်နော်ပတ်စံကန်25သိန်းရှိတယ်သူတို့ကအကုန်လူယူသွားတာအကုန်ယူသွားတာအကုန်ယူသွားပြီးတော့မှကျွန်တော်ကဒီနားမှာသွေးတွေအရန်ထွက်နေပြီဒီနားဒီနားတွေမှာကသွေးတအားပြည့်နေပြီနော်ဒီနားမှာသွေးကတအားပြည့်နေပြီအိုးကျွန်တော်လုံးသူတို့ပြောသွားတယ်ချင်းကျွန်တော်မေးတယ်ချင်းလာတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ချင်းပါကျွန်တော်ချင်းပါတဲ့ဘာချင်းလဲတဲ့ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကမတူပီချင်းပါလို့သူပြောသူတို့ကအော်ကျွန်တော်တို့လည်းချင်းပဲတဲ့သူတို့ကဇိုမီချင်းတဲ့သူတို့ချင်းစကားနဲ့ပြောသေးတယ်ဇိုမီစကားနဲ့ပြောတယ်ဇိုမီစကားကျွန်တော်နားမလဲလို့နော်ဇိုမီစကားပြောသေးတယ်ဟာခါစကားဆိုတော့ကျွန်တော်ဟာခါစကားတော့နားလဲတယ်ဇိုမီချင်းဆိုတော့ဇိုမီစကားတော့ကျွန်တော်နားမလဲဘူးနော်ဇိုမီချင်းလို့တော့ပြောတာပဲနော်အဲ့လိုသူတို့ကဖမ်းပြီးတော့မှကျွန်တော်ကစားကွန်းခေါ်သွားတယ်ကစားကွန်းခေါ်သွားပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီနားလေးလက်ပင်းတွေမှာငှက်ပြီးတော့မှဒါနဲ့ဒီနားတွေမှာရွေပြီးတော့မှပြော iPhone passport ဘယ်လောက်လဲ iPhone passport ကဘယ်လိုလဲနော်နော် iPhone passport ဒီငါအကုန်ပြောပြတယ်ဒါနဲ့ရွေပြီးတော့မှသူတို့ကမေးတယ်ဆိုတော့နော်ဟိုဒါနဲ့ရွေပြီးတော့မှမေးတာဆိုတော့ကျွန်တော်မပြောလို့မဖြစ်ဘူးအသေးခံမလားဟိုဒါတွေပြောပြမလားတဲ့သူတို့ကပြောတယ်အော်ကျွန်တော်ဒါပဲပြောပြမယ်အသေးတော့မခံဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ရှာနိုင်တယ်ရနိုင်တယ်ပြန်ရှာမယ်ပြန်ရမယ်ဒီပစ္စည်းတွေတွားကျွန်တော်မလိုဘူးကျွန်တော်အသက်ထက်အရေးကြီးတာဘာမှမရှိဘူးတွားမလိုဘူးကျွန်တော်မှာ iPhone passport တွေပေးပေးထားတယ် iPhone passport တွေ16 Pro Max passport တွေပေးတယ် Vivo passport တွေပေးထားတယ်ပြီးရင်သူတို့က KP account တွေလည်းစစ်တာဆိုတော့နော် KP account တွေရဲ့ password တွေကိုလည်းငါအကုန်ပြောပြတယ်အကုန်ပြောပြတယ်အကုန်ပေးလိုက်ပြီသူတို့ကနောက်ဆုံးမှာပြောသွားတဲ့အရာကဘာလဲဆိုတော့ဘာလို့ချင်းထဲရောင်းတာလဲတဲ့ချင်းထဲမရောင်းနဲ့တဲ့ ကျွန်တော် ချင်းထည်ရောင်းတာ သူတို့က ဘယ်လိုလုပ်သိတာတော့နော်။ တအားစဉ်းစားစရာပဲ။ ကျွန်တော် ချင်းထည်ရောင်းတာ သူတို့က ဘယ်လိုလုပ်သိတာတော့။ ကျွန်တော်က ဟိုးတောင်တောင်ကြားထဲက တောင်ပေါ်ချင်း၊ သူတို့က ဇုံမီချင်း လုံးဝ ကျွန်တော် ချင်းထည်ရောင်းတာ သူတို့သိဖို့ကတော့ ဟိုနော် လုံးဝပဲ။ ဘာလို့ ချင်းထည်ရောင်းတာလဲ အဲ့လိုတွေမေးကြတယ်။ အော် ကျွန်တော် အရမ်းစဉ်းစားတယ်။ သူတို့က ကျွန်တော် ချင်းထည်ရောင်းတာ ဘယ်လိုလုပ်သိတာတော့။ ဒါတစ်ခုခုတော့ တစ်ခုခုပဲ။ အရမ်းစဉ်းစားတယ်လို့။ ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့အရာက ဒါက လုံးဝမနာလိုတဲ့သူ တယောက်ယောက်တော့ ရှိမှာပဲဆိုပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တွေးတယ်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ လူက ကျွန်တော်မှ ဘာမှမရှိရင်တော့မှ အလကားနေရင်နဲ့ မနာလိုတဲ့သူတော့ ရှိမှာပဲ။ သူ့မှာ ဘာမှမရှိရင်တော့မှ အလကားနေရင်နဲ့ မနာလိုတဲ့ချိန်တွေ ရှိမှာပဲ။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် မနာလိုတဲ့သူ တယောက်ယောက်တော့ ရှိမယ်ဆိုတဲ့ အတွေးမျိုးရှိတယ်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ဒါက လုံးဝမဖြစ် အချင်းအချင်းချင်းတွေကြား၊ ဒါ နိုင်ငံခြားသားလည်း မဟုတ်ဘူး၊ နိုင်ငံသားတွေလည်း မဟုတ်ဘူး။ နိုင်ငံသားတွေဖြစ်လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့မှာ ဘာမှ complaint တက်စရာအကြောင်းလည်း မရှိဘူးနော်။ လုံးဝ ချင်းအချင်းချင်းပဲ၊ ချင်းအချင်းချင်း မဖြစ်တဲ့အရာဆိုတော့ ကျွန်တော် အရမ်းစဉ်းစားတယ်။ အိုး မဖြစ်တဲ့အရာပဲဆိုတော့ ကျွန်တော် စဉ်းစားတဲ့ခါမှာကြတော့နော် ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် နောက်တစ်ခါ ဆင်ခြင်ဖို့ ဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် အသွားအလာတွေ ဂရုစိုက်ကြပါ။ ဘေးပတ်ဝန်းကျင်ကို ကြည့်ပြီးတော့မှ သွားလာကြဖို့ပေါ့နော်။ မလေးရှားမှာနေလာတဲ့ ညီကိုတွေပေါ့နော် လုံးဝပဲ ဟို လုံးဝလုံးဝ ဂရုစိုက်ပြီးတော့မှ သွားလာတတ်ကြဖို့ အရေးကြီးတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် message နည်းငယ်လေး ပေးချင်တာဖြစ်တယ်နော်။ အားလုံးပဲ ကျေးဇူးတင်တယ်နော်။ Aw, Chinmi Laimi kan vanchia kan ti hnga maw? Zaangfak kan hei sining te kan ram bawi ruangah, kan ram bawi ruangah he harsa le lungrethei in kan um i cu lio ah mino tampi nih ram an chuahtak, Malaysia an phan. Malaysia zongah he zu kan ri, kan i vua, khatin kanmah le kanmah kan buai. Malaysia cozah tiang nih kan kong ceih awk tlak tiang khan kan va buai. Atu ah Chinmi mah lam ah kha bantuk damiah damiah i ṭaih kan ti lai cu, thilri i chuhpiak te hna kan van ton rihmi khi cu a fak taktak, a fak taktak. Le mah kan naupa te hi a van chim bantuk khan Matupi pengmi a si i a chimmi kha nan van theih ko la tiah ka zumh. Anih kha rian a ṭuan a lawi hnu ah kha khan dawr khan te thlang in Chin thilthuam, Chin miphun thilthuam kha tlawmpal te ka zuar te, side income tangka tlawmpal tal ṭhahnem ah tiah ka zuar i kha kha mah ka zuarnak dawr ka kal lio ah khan ka ta khan hlei cungah step van kainak pawng ah khan minung pathum ruk pak pahnih cu pinlei in pakhat cu hika lam nai deuh um lam nai deuh ummi pa nih a van ka naih i ka hngawng ah namte mu a fami te khan a van ka hmuah i kha kha mah a van ka hmuh ah khan ka van keimah zong nih khan ka van doh ve khi ka van cawlcang ve tikah a namte kha te khan ka kut te khan ka hlonh piak, ka hlonh piak cu ah khan pahnih khat pinlei ummi pahnih nih an van zuan hnawh i khan an van ka tlaih, an van ka tlaih, an van ka reh i kha tikah cun na nunnak maw na sungh lai, nai kan mi thilri na kan pek lai ti kha si. Ai kan mi kha iPhone 16 Pro Max, iPhone 16 Pro Max le Vivo Malaysia tangkan 1000 zanga man le ke phei a ke phei chung i ummi Kawlram tangka ting 20 le ting nga ma vialte khan lak piak dih i i kha kan thil a cangmi van chim ning kha mu a tawi fiannak kan ma kha si. Cun a van chimmi pakhat chungah khan Chin na si maw ti, Chin ka si, Matupi Chin ka si, kan nih zong Chin kan si ve, Zomi Chin kan si ti ti si kha. Chin le Chin ten hama ti van theih ah khan cun van i thlah dor deuh ding khi van kaltal ṭhan ding khi ka van ruah na an khan kaltar ha thilri kha an chuh thatho khat khan thil a cangmi te kha a ṭihnung ngai si. Malaysia hi kanmah Laimi lawng kan si lo te, misual mi ṭhalo tampi umnak si tikah tu Malaysia le mino tampi nu zong si ah an um tikah hin mah tein inn hlan hei ti bantuk, mah tein mui hnu ah mah lawng in a leng chuah lawi hei ti bantuk hna zong hi ṭihnung ngai ngai mi si i i ralrin ngai hau le kan himnak tak cu Pathian kut lawng um, Pathian sinah thla cam hna usih law kanmah zong tonlen ṭhutdir ti bantuk ralring tein um hna usih ti kha hi Matupi kan naupa te nih khan amah in a tonmi hmangin ralrinnak a van kan pek mi si cu. Amah cung zong ah hin a rak tonmi kha amah caah cun poi ngai ko hmanh sehlaw a tong rih lomi mino tampi hna caah ralrinnak a van petu si caah khan khatlei ah cun mi tampi ca ṭhatnak a rak chuahpimi si ti kha hika zawn ah van chim duhmi si. Si atu hi ralhrang nih thimnak cu kan tuah lai ti si kaw hi thimnak ah ai cuh ai timmi hna hi party 56 an si. Hi party 56 chungah hin party pakua hi ram pumpi dihlak in ram pumpi huap in thimnak ai cuh dingmi an si i a tangmi kha mah le ramkulh le ramṭhen ah cu ai timmi pawl an si. I cucu cu chungah khan Chin Party, Zomi Congress Party le Chin zeiti si kha Chin Congress Party ti ma si kha zong kha ai tel ve ding kha an si. Kanmah kan Laimi chung zong in ai cuh ding kha an um len ti kha thawngpang kha kan theih. Le hi thimnak tuah dingmi hi a biapi ngaingai i voi thum in tuah ding kha si. A voi khatnak hi a ra laimi December ni 28 ah tuah ding a si. A tangmi kha kum thar lei ah khan tuah ding a si. Hi thimnak hi tu USDP i an chairman a simi U Khin Yi nih khan a chimmi cu tutan thimnak ah hin USDP nih hin teinak kan hmuh lai. Kanmah party dah ti le teinak hmu kho ding an um lo. Kan ram a buaimi le a rawkmi vialte sersiam le tunmer ṭhannak ding cu kanmah party lawng nih kan tuah khawh ti si. Kanmah nih kan tei lai, cozah kan ser lai, ramdang nih a kan phihkharnak vialte hi thimnak nih a kaimi cozah kan si tikah cun ramdang phihkhamnak le dantatnak vialte hi an lak ṭhan dih lai i khat khan vawlei cungah limhang a ngeimi ram ah kan ser lai ti kha Jekhan Yi i an USDP an chairman U Khin Yi nih khan hmun kip ah khan a chim len ti si. Kha kha na timmi cu a si ko. Le khat lei ah cun SAC nih vote a pe khomi mipi vialte vote nan pek dih lai ti si. Khat lei ah mipi ralkap hna tahchunhnak CNF, CNA, ICNCC, CB chungtel ralkap dangdang zong an si, NUG tang PDF dangdang zong an si ah khan tlangcung hriamtlai phu an si zong ah khan atu ralhrang an tuah dingmi thimnak kha vote nan pe lai lo ti an tuah tuah kho lo ding tuah kho lo ding kan kham lai hei ti bantuk kha an chim len ve. A fawinak cun mipi kha sobul le thir karlak a ummi bantuk kha ka an lo cang. A ruang cu a si nih ralhrang nih thimnak ah vote nan pek dih lai, mipi ralkap nih vote nan pe lai lo, thimnak nan tel lai lo, thimnak ai telmi cu zei kan ti la sualnak te sual kan na phawt hna lai ti khan ICNCC hna an van thanh cu mu. I kha kan si tikah mipi a tuarmi a karlak ah ai tanmi le a lungre theimi cu mipi kha an si. Mipi nih hin zeitindah an vei te hnga ke rian an ṭuan an cawlcangh te hnga. Khatlei ah cun vote van pek lo zong cu an cah ṭihnung. Vote van pek le mipi ralkap lei nih nan pe lai lo ti fawn si tikah khan thinphang ngaimi dirhmun ah khan um i le poi ngaimi te an lung lungre thei ngaimi dirhmun an si timi te kha donghnak he biahlei ka van pe duh bia. Okay, mah vial cu siseh law manh lo ngai bu in ka van tuah i tu zong hi rian tampi ngai ca khan a rian rennak in ka van tuah mi kha si le a tlamtling lomi tampi um lai. Video dang ah kan tong te hna lai. Malaysia siseh ka dang hmun dang kan umnak paoh ah siseh kan himnak cu Pathian lawng si. Kan himnak Pathian lawng si. Cucaah cun Pathian sinah thlacam Pathian i bochan hna usih. Kanmah kan umtu kan rianṭuannak kan tlonlennak zong ralring tein um ve hna usih timi te kha donghnak ah khan van chim ka duh. Nan dihlak cung ka lawm. Video dang ah tong ṭhan te hna lai.